buka kapan yuk? Ini jadi buka pohon. Alasan pak yuk. Tuh. Keren ya, bagus ya. Bagus pemandangannya ya. Oke, tapi. Wih, nggak bagus lah. Jangan di, iya nak. Wih, ini saya. Bagus amat ya gimana? Oh, kenyangan kia gimana? Wih, saya tak. Wih, saya tak. Oh ya, kemana tak jalan mana ya? Penasaran aing. Ini lagi mau ya budak. Gimana ya? Wah, ini mah bawa. Lain jalan mah berat ini mah. Di. Mana sih? Kemana jalan mana ya? Lalu ya? Ya aing. Aduh. Cek kenal di dia. Mayar itu. Emang ini kalian bayar gitu asup enggak? Bayar. Udah duit. Uceng kilo makan dong 5. Jenak ternyata mah. Oh. Tadi dia aja mah, kok di mana? Oh, boleh Bang aja. Saya tanya, jurik dulunya. Meureun, anu satu. Jurik apa pocong? Hayu itu lah. Cang pocong. Jelas ya. Cedik naon? Cuma mau kamera. Syuting aing. Mana pemainnya? Oh. Nah kan aing dari kikian ya. Suka nanya. Kan coba aja jelema. Coba lah. Dia pemain aing. Oh, geus coba gerak. Gerak. Wewe. Woi, bener. Hey! Cut. Kasih stres Pak Edan. Ada Ah. kamera di dinya. Di. Sebenar sih lah. Iya, jalan. Sekali itu warung tuh. Ayo orang yo. Iya, warung yo. Di, woi. Ieu mah baru anu gri aing di dieu teh ya. Nu jeung saha? Aya, anu si gondrong. Eta Anu tah. tigakeun balik teh lain. Kabur. Sieu mayar. Entah. Fuk siya kanjut na. Wah, teng kanjut niya. Bila teraku. Besok nanya, maja poek aja. Maghrib, dia nyaho. Ada poek ieu. Besok kana beureun. Putih. Woi, me, ieu ka aing waeun teh nya. Si gondrong. Aing kena mah topi kan. Mau bae Itu meureun. deh bajuna. Ieu. Sadewa rombeng. Baik lah. Gerak tuh. Kemana? Abi minum kopi lah. Atuh sih ngomong. Mang, mana kopi ya? Kopi. Hih, gondrong. Paling gondrong itu kang jagaan aja mah. Kopi, siji, 2 kela. Hei! Mana meureun nu mesen kopi? Hih, si gondrong es meureun ieu mah. Bawa nasi tukang kopi. Weh, es. Naon? Kopi atuh ya. Tutup. Tutup di mana meureun dia buka tuh. Maghrib. Ih. Hei, coba. Yang kopi nasa kumaha? Tegalon. Oh. Siap. Ngutang pamayar. Ngutang. Ngutang. Ngutang lah. Terus gua mayar minum kopi. Masih mana sih? Poek ieu tolol. Sini tolol. Eta tadi buka ta. Hei. Tuh ayo me. Oh, geus kedeung tangguan. Sagalon leun. Sacuntang los. Kernaon jelema mana? Hah? Kernaon jelema mana? Ringkuk. Uyan teu ditekuknya. Oh, ada. Aing gondrong. Tadi. Sekalon. Galon, siap. Ulah siap-siap datang. Weh, mana nih kopi? Wih, sabar atuh. Nyeduh. Aduh. Weh. Nyeduh sorangan. Si gondrong. Aing. Oh, jasa. Tolong. Asus kok macek aing nunggu warung. Weh. Seduh. Mau ya manggas itu ya, Be.
Siap gunung ngehutang. Kan tadi yang kopi, ngahutang menjadi serangan lah. Hei, kopi lagi mini, wah. Yo, gelas meta, urut budak leutik tadi. Yo, pulang kasih lah. Ganti gelasnya. Ganti. Yang gede. Oh, gue baskom. Bisa, Gun. Hei, besok yo. Kira ko na. Aduh. Udah. Ih, ajur bagay. Kira ko na mo kopi nyido serangan. Oh, anjir manggih ya kopi. Emang tamu gitu. Nyido kopi sih nyido serangan, me. Lo kan pasti gondrong mah. Hei, tuang kopi di balawan sama si Ma. Ah, aing gagal sih temayar sih. Mau utang mah tuh mayar lah kayak mah. Ya sina kabur. Budak. Sendok mah dia. Hei, kopi apa es token eta? Betul. Tak sendok mah ya. Kan majeng kejo, jeung ieu jeung akeul. Ngomong. Dolo ge. Iya kopi, geus makan nu komen meta. Yo, Dah. Aku make kuas kieu. tatakana beak. Cokot kopina. Ieu naon nih batu kali? Oh. Terus bilang ngopi. Naon meureun? Cak aing ngopi sakitu, mau darah aing anjing. Gondrong. Minum kopi. Wala nama dia stoker. Kopi nama hiji doang ya. Oh. Sama bekas Oscar. Doang geus diinum kunyana ieu. Gua yang tadi iun. Tadi pertama geus diisi mah. Tapi semua ya. Wah, Minum. usus buntu sih ya. Di mana si Buntu? Di dia eta kan geus buntu. Buntu. Mana eta? Ah, kamu dong. Aduh, geus ngopi ke mana? Boleh lah. Adem. Ayo dibayar mah ku sia. Saya bulu tuh. Di, nya ka aing ngajakan dieu. Aing bisa ngajakan dieu. Hah? Siapa aing sih ngajakan? Iya sana. Di, sing mimitian sia 77 kamera. Syuting, ongkos syuting. Ya, bawaan lah. Jangan sanggil kita mah. Itu mah. Aing duit ya. Ngomong minta THR ka dieu sia ngomongna. Drong. Mana ya terakhir ya? Kemarin ngahutang kabur deh. Aduh, langganan lah. Oh, aya THR, tapi sesa. Semelangganan ngahutang sih mah. Nu penting mah langganan deh kayaknya na. Kajun, sesa kajun. Aja nih mah. Saberit. Terakhir teh. Naon? Sesa beurit. Oh lalu lah, rebies. Oh, alah. Bisa sarua kos beurit. Ya, gegabah. Mana tuh? Oh, godong tangguan. Neangan neulan. Kira aku nang mau. Neangan. Eta mah nguyak naon. Kadang itu tak. Mau eta mah kos kalau nuk asin we. Ya. Gorong serong. Bapak beureun air lah. Nah, sia. Lain lah. Aduh gorosrok. Nah, neng THR. Terakhir lah. Mayar tiluk THR hayang. Langganan bos. Negara ngahutang pannya nama. Kang THR. Atau hayang lah. Karangap. Embung. Karangap. Ah. THR. Enggak. Permen. Yang hayang THR. Aing. Oh. Bunga aing mah. Karangap. Karangap. Udah mingkong. Lu THR. Tah. Ujung makal di mah. Naon? Tapi lain dia. Udah. Didong THR. Coba omong. Kan aing kemarin buat ke Palembang. Jadi beak. Kapal emang gitu oleh-oleh. Wis lah pokoknya mas kibe. Break gesan. Syuting ya mah. Syuting nang gesan neulan. Oh, terus balik. Oke, sukan deh. Iya. Kakek. Oh, geus ngutang me. Lah. Syuting. Bubar. Sama Raymond mau? Nggak enak.